2025 eğitim öğretim sezonu başladı. Düzce'de de Düzce Üniversitemiz 16 Eylül tarihi itibariyle eğitim öğretim faaliyetlerine başlamış bulunuyor. Bu sene yeni başlayan üniversite öğrencilerimizin şehrimizi tanımaları açısından Gençlik Spor Bakanlığımız yurtlarında kalan öğrencilerimize dönük Korugöl Tabiat Parkımızda güzel bir yürüyüş etkinliği düzenledik. Şehrimizin görülecek yerlerini, gezilecek yerlerini, sosyal alanlarını tanıtmak açısından yaklaşık 300 öğrencimizin katıldığı bu etkinlik keyifle sonlandırdık. Aynı zamanda Korugöl Tabiat Parkımızın ulaşımla ilgili bir sorunu var idi. Düzce Belediye'miz ve Düzce İl Özel işbirliğiyle bu sorun da giderilmiş durumda. Tüm hemşehrilerimizi bölgeden hafta sonu ya da boş zamanlarında vakit geçirmek isteyen hemşehrilerimizi Korugöl Tabiat Parkı'na bekliyoruz. Yürüyüş için herkesi Korugöl Tabiat Parkı'na davet ediyoruz. Düzce'de heyecan var, Düzce'ye gelsene.